Santrené bak sampur lumaksana. Bendang suwun. Yé. Jit cing majeng ring Rena Gamel. Matur kusuma majeng ring. Apa ora, Ji? Terima kasih ana bahasa Bali apa ya nggih? Ada. Matur suksema. Maturan kesema. Suksema. Masuk sema. Suksema. Pang boh. Bengkong cio. Kabeluk, kabeluk. Uyeng-uyengan. Inggih. Kaping ajengan malih. Pertama-tama nu apa ya nggih? Kaping ajeng. Ajeng lo leglek segala manci. Nggih. Nyomanin. Iya. Nyumunin. Munyungin. Nyumunin. Nyumuhin. Oh, konén ci ngomong. Nyemuhin. Nyumunin, nyemuhin, nyemu jijih kadén ci. Ulungan. Nyumunin ngono ulungan ya. Ulangi ci ulungan. Dé ci ulung durén dé ci. Rahajeng pengit sida. Selamat malam kuwi, Mbak. Bahasa Bali apa ya nggih? Selamat. Rahajeng wengi. Ci pengit. Entut kadén ci. Niki mula iri ajak tiang yang nelik gen matane wah. Seneb basang tiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mogi kenak semeton nyama braya Pak Gusti, Pak Agung, Pak Surya. Nggih. Ijo do Pak Sur. Kalau nak Agung kan panggilan Pak Agung, kalau nak Gusti Pak Gusti. Ya. Kalau Pak Surya nak ada Bagus Aji, Pak Surya, tai belek sing ngerti yo. Sing yo Pak Surya. Apa? Ida Ratu Surya. Pak Surya tuh dagang bakso delodne. Awang. Suryan tiang. Nak do kok Suryan tiang. Gustine tiang, Agung Ajine tiang. Nyen. Onyang Gustine tiang, Agung Ajine tiang. Ci Agung. Pusing. Ane benah apa? Agung Aji titiang. Wong Aji titiang. Patuh ya tai belek nak Bali apa nak Lombok ci ya? Sing. Anak Agung Ajin titiang. Oh, marep benah. Nah, langsung kén ci mbok matur. Yé, ci ngomong di cang. Makane, Mbok, ampura, Mbok, saged iwang tiang matur bahasa Bali. Tiang niki mboten wong Bali, tiang nak Jawa ceritane, Mbok, tapi astungkara ya. Apa? Astungkara. Astungkara, tiang sampun dados nak Bali, wau belajar bahasa Bali udang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wénten. Aduh, aduh, tai. Boleh mara lekat ci to. Nggih, kanggian, Bu, nggih, bahasa sor sing nggih Bali sing alus-alus kuwi kan kéweh. Kalau yang kasar-kasar bungut tebel kene ya aluh-aluh gen ya. Ai belak ora ngerti kok. Pamelan apa matur? Nggih, tapi ya demen ya tiang ya bangga sebagai orang Bali, kuren tiang nak Bali. Oh, kuren ci nak Bali? Lho, makane tiang milu dadi nak Bali. Oh. Ngoyong di Bali, ngalih penguripan ya di Bali. Nah. Makane ya tiang ya kanggoan ya munyi kene ya nyanan saget iwang-iwang ampurayang ya. Oh, kuren ci nak Bali, Lek? Nggih, nak Bali terkenal seluruh dunia jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Iya. Demen. Mula saja, apa beni istri-istri, ibu-ibu di Bali itu terkenal, cek pasti demen megaé. Cara kuren cang. Semeng megaé? Yé, tuni jam 3 ndas lemah bebangun kuren cang. Oh, langsung megaé? Eh, ngencah kan pules tas ben kan. Yé. Nah, anyang-anyangan bu jam 2.30 bangun kerosokan ya basangné kekeh beténé mentul. Wah, niki mula buang tai belek apa ya. Sing kan ya nak rajin tuh bojak langsung megaé, bangun tuh nyampang diang jo. 2.30 kan bes peteng nyanan sibuk didian kaden muruk ngeliak aja bisa go nyanan lungan bato bungut nengenan ya dadian tain sampi bungut nengenan ya. Nyan ya repot ya, Bu, nggih. Tapi semeng bangun ya. Semengan bangun. Megaé. Oh, semeng mau megaé masih? Eh, siang ben megaé. Ben megaé? Sore megaé. Hebat tuh. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Oh, sing buang ci, buang ci, cak sangsut buang apa? Buang nak lembur, Bu, nggih, nak Bali nak sibuk. Lembur? Eh, upacara pancaya yadnyanto ya nak di Bali tuh terkenal. Saja. Rainan gen 300 lebih, oh, liu. Liu rain di Bali. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong, Kumbang. Nggih. Kajeng apa? Kajeng Kliwon, ci Kajeng Kliwon, ngenten ya. Kajeng Kliwon. Kliwon, Tumpek Landep, Tumpek Krangkeng. Ah, ijo ada Tumpek Krangkeng. Tumpek apa? Tumpek Kandang. Kandangnya mekengken ya krangkeng nih. Eh, Tumpek Kandang. Pato aja tekan aja krangkeng, kalau sing ada Tumpek Krangkeng, nah ada tuh Tumpek Kandang. Kandang, rainan, Bu, terus nanding canang. Lamun pegawai-pegawai kenten ya ampunan ya sing saya ya tiang kuren tiang tetep medagang canang nyanan ibu sibuk tiang ya tumbasin 5 tali kangguan ya kenten. Nu medagang canang kuren ci? Nah, uling bidan lo kanggian ngalih alian-alian serba kewah mangkin, Bu, medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta gen sing man ya. Oh. Ci dagang canang ke 50 juta. 50 juta. 50 tali. 50 tali, 5 tali, 3 tali, kangguan astungkara boleh rejeki. Tetep nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Widiana. Iya. Eh, Ida Sang Hyang Widi Wasa, rahayu selamet semeton mriki ring Sawa Gunungan, ya. Sawa Gunung. Mriki nggih ring Pejeng. Pejeng, Pejeng. Pejeng. Tulisannya Pejeng ya. Tapi bacaannya Pejeng ya. Pejeng. Pejeng ampura tiang tumben riki lewat Kabupaten Ginanjar. Ada. Gianyar. Kabupaten Gianyar, wau singgah di Terminal Batu Buluan. Waduh. Langsung bulunnya di telah. Batu Bulan, Batu Bulan, langsung di karing celak. Celuk. Hah? Celuk, celuk. Celak, celuk. Celuk. Untung sing kegueng ngambil. Guang, guang. Soanwati. Sukawati. Sukawati, pan napi adane ya nika, ya nika terus nglanturan ya nika mitra, apa adane banjar. Adi mitra. Banjar apa? Mitra. Mitra, nak drika ngajanan nika maro nak puik-puik drika mepetak-petakan drika. Petak dan itu. Adan banjar. Adan bumi dan desa, desa petak. Tiang wau apal-apalan, Bu, tapi tiang ngoyong drika ring bypass Gatotan Subroto ya. Oh, tiang. Bypass Gatot Subroto. Denpasar, Bu. Nika nyanan saget ledang simpang melintang drika, simpang, Bu, nggih, tiang delod margi wenten umah tingkat telu. Bu. Betene gerasa mobil. Wih. Di samping nika wenten gang cenik terus mecelep di gang ada tain sampi, tain kambing ngoto mbok umah tiang. Ye. Mendo umah mau tingkat telu misi mobil kan, misi garase, misi mobil tuh nyeng lah. Nyeng kadang. Anggo pinget pang sing paling ngalih gang neto ya maksud niki enten. Kadang jatuh umah ci. Dan tiang lak kanggian ya tuara kualon ya tiang Napi wastané lamun mbok timbali demen bangga biar lacur ten ngelah napi, yang penting secukupnya manten, tetep ngatur raya. Wénten odalan di Pura Delem. Yé. Pura apa? Pura Dalem, ci Pura Delem. Nggih, Bu, teg linggih, Bu. Tugas niki tiang satuan keluarga. Satu keluarga. Ngayah sami-sami 1 bulan 7 dina nganggo 5 menit. Wah, nika. Kayak kok menit inget. Bang seken ngayah nyang inget-inget ya. Tulus ikhlas tanpa pamrih di pura terus sing mepamit. Oh, bulan 7 dina. Nggih. Satu beda tuh pengayah adané tuh. Ci jelema ngaé-ngaé. Pengayah, Bu, tiang, Bu, tiang sama Pak Jero Mangku di jeroan pura makidung ya kurenan tiang. Bisa makidung ya. Purwakani sampai kijem songgit melajah ya sing kengken, peluh matah-matah, peluh benah nembin puan pesujan ni telah ya sing adane berusaha belajar sekuat tenaga sebisa mungkin, yang penting ikhlas nyanan, Bu, ngaturan ayah ya. Ngangrip terus. Gangguan ya, nika ya nak wau belajar ya agak-agak kenten ya napi ya Pak Dilan ya munyin tiang kejawen-jawen gigih senten napi. Ica ya nganggo ayam kidung. Ayam kidung. Kok panak tiang ayam ngigel. Bisa ngigel. Nggih, nak mbok megeber ngigel panak tiang. Oh, sesai man juara. Sing ten milu lomba ya. Kok tawang sih megeber? Ya nak ngigel manuk rawa kan misi megeber. Lamun sing megeber tuh manuk rawa kena setip tuh adane. Kadén cang ngigel kuren panak ci megeber. Sing percaya nak muruk mekirin tekan linggih balé banjar sing ada wantilan konden pragat muruk di tegale. Di tegale muruk. Nyang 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 nyang. Ah, bading. Lho kok bading? Manuk rawa tuh mekecos ke muka, mekecos sing ngelik-lik kori mekecos. Busan kan bang orang muruk di tegale bet-bet ket-ket entik-entik pandan duwi liu. Oh. Pas mekirim mekecok ada lipi cak jeng langsung melaib di manuk rawa. Lamun jeng ke muka cotot lipi apa manuk rawa niki mula buang. Ungut ci buang, ngelik-lik di tegal latihan. Menang sing ada tongos yang penting semangat ngatur ayah anip cenikan muani tuh di sisin jalane muruk ya. Muruk kemudian. Muruk ngigel. Ngigel apa di sisin jalane? Nyak apa nyak sing nak ngabot tombak tuh di sisin jalan sing ada. Oh, nek ngabot tombak tuh Wirayuda dane tuh. Oh, ning. Nah. Ning, ning, kapadik, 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 kapadik. Ning, nong, ning, nong, ning, nong, ning, nong, ning, nong. Nyung, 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 nong. Apa nih? Ambulan. Yé. Ambulan Wirayuda. Nak di sisin jalane muruk apa ya terliwat tuh ambulan igelin masih noni noni no. Pasiene bangko ya mirip ya noni no. Pas kreatif panak aji tuh ngigel ambulan liwat igel ingo masih. Nak sing dadi pegat uruk-urukane. Oh gitu. Lamun mereren nyanan nengsak. Oh saja. Tuh nih jenik-jenik tuh. Nek nek. Ah, begitu. Lingsir-lingsir ngayah Mas Embu. Tidak mau ketinggalan ya nak. Ada lingsir-lingsir ngayah. Nak pasangan-pasangan ya tari kijang. Oh, tari kijang sing nak alit-alit mone-mone tari kijang tuh. Tapi tari kijang Jumajang kok lian ya? Asing tari kijang tuh ijo, tari kijang tuh nang nganggo helm isi tanduk tuh. Tari mbak kok nganggo helm memang lalu lintas apa ya? Tuh isi tanduk tuh. Nyenyong nyang nyong nyang nyong nyenyong nyenyong nyong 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 nyenyong nyenyong. Asing keto tapi lan ya nak pasangan nak istri-istri lingsir-lingsir aja dason, lanang-lanang lingsir-lingsir kakiang-kakiang pekak-pekak ya mapundo aja daso peturu-peturu. Ane kengken tuh. Ane kene tuh. Kijang tuh. Kijang jangi jangger arah kijang jangi. Tari kijang jangi jangger tuh ada. Tuh jangir ada tuh. Jangir, ci kijang bungut ci. Jangir ada tuh. Gendingannya kok kijang-kijang loh. Gending ini mau kijang jangi jangir, igel madan jangir. Jengger. Oh. Wah, 17 Agustus nyambutan hari raya Galunggung. Apa ya adane? Galungan. Galungan, Kuningan, Baraan, Gadangan. Sing ada. Ngado. Sing ada Kuningan. Ngigel pentasan di bale banjar, oh, bale banjar. Nah, telu bulanan kunyang ya nagih kamte saka Janggerne ngigel pang mangkin ngayah gitu. Jangger lingsir-lingsir. Biar sing ada nak ngelagahi ya ngigel masih gitu. Nak demen adane tuh. Berarti nawang ya? Ngerti padine ya uning kita di Jangger tuh. Coba. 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 Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Loh, kok empetekan ya? Satu, dua, tiga, mulai, muntung. Satu, dua, tiga, melali. Ah! Dia melali, buung latihan tuh. Berarti mulai. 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 Kijang jangi jangir aras, kijang jangi jangir seriang entur rara roti sebilang entut pesutai. Ki jangir apa sutai orang ki? Nak lingsir-lingsir. Begitu? Nak terus nyambut era Galungan nampah mepatungan dong ae jukut balung gen terus. Begitu? Misi nangko, misi buah kacang terus telah yehne timpuin alih kuah-kuahne. Ben timpuin telung minggu to gen terus tunas sampai mising. Pas ngigel pret. Kecake mah harus seger. Oh, semangat. Kecake. Cae, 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 de do, de do, pa, de do, pyong, to, pyak, pyak, to, pyak, to, pyak, to, pyak, pyak, to, pyak, to, pyak. Sade gincing kopyak, epong jepuk nyumpling jitne bolong. Ci bas kreatif kecak, Ci. Kayak jit cang bolong, Ci, gendingan. Daripada empat ben operasinya. Pengayah cenik kelih kayang kon lingsir-lingsir ngatur ngayah. Ngatur ayah pangkonyang semangat. Oh. Ciri apa adane gumi Bali seni budaya adat agama tetep lestari. Ajeg. Ajeg. Bener. Seni tari. Ada. Seni tabuan. Tabuh. Tabuan mah gencar bungut sia. Seni tabuh. Seni tabuh. Seni suara. Seni suara. Seni suara. Cara pesantian. Nggih, magending, magegitan. Magegitan. Mbok kita saling gigitan. Hah, gigitan. Gegitan. Itu, Bang. Gigitan. Mbok kita seni sastra. Seni sastra. Tuh, kalau seni sastra apa sih nawang ya seni Bali? Cecimpedan, wewangsalan, peparikan, cecangkriman. Tuh nyang tuh. Apa sing tawang, Ci? Mun ci nawang? Sing masih. Iya. Kok patuh ci nawang iki model itu. Ini modelnya kene. Kalau Sekar Are ngono dah. Sekar Are. Alit-alit. Kalau gendingan ya Sekar Are. Ndih, ndih api tulukin sang gedebong, sedih-sedih hati nempukin memeke mau gelong. Oh. Tuh. Itu nak Sekar Are itu. Nang nang Dewa Ratu kukul bulus gedang renteng. Ipekak nyaluk sepatu jitne belus lenteng. Ah, tiba jorok begitu gending jimat alit-alit di muka. Jorokne apa? Tuh ngelenteng maro tuh. Talin sepatune ngelenteng. Maro sing misi tali sepatu. Misi tapi cis sing dingah ya. Sing misi. Nang nang Dewa Ratu kukul mulus gedang renteng, ipekak nyaluk sepatu jitne belus renteng. Oh, kan talin sepatune dalam hati. Coba gending dalam hati, temen. Apa cica, apa cica, belatu mompong biu, kal kijo, kal kijo, mas. Ambis cak kucingnya. Tuh, tuh cang ambis cang bisa ngambis iban cange pedidi ya. Ci tahu aja alit-alit diajeng nih. Nawang alit-alit itu namanya bagaikan kertas putih. Apapun yang kita tulis di sana akan itulah yang akan melekat dalam hidupnya. Ci ngomong ini jorok-jorok gitu terus ngomong. Jorokne apa? Tuh, maro tuh gending kita jorok maro tuh. Bungut tebel ya sabar bedi ya. Mbok cica, mbok cica, belatuk mompong biu. Nih, kal kijo, kal kijo, tiang masuk bo jam 7 loh. Otak gini yo ngeres yo, kapain ke pantai lebih nyanan lebih bias yo dia otak gini ngeres yo. Masuk lah itu. Mbok cica, mbok cica, belatuk mompong biu, kal kijo, kal kijo, tiang masuk. Bo jam 7, lamun jam 11 masuk. Hah? Tekan di sekolah duka itu Betara yang guru di sekolah. Iya. Di sekolah ada bapak ibu guru. Yang di sanggah baru itu Betara yang guru. Berarti guru pengajian yang memberikan kita ilmu. Benar. Guru tanpa tanda jasa. Saja. Nah, makanya sing alit-alit ten dados biwal sareng guru, ten dados nakal di sekolah, ndak boleh melawan guru. Nah. Apapun yang dikasih contoh, contoh pelajaran sama bu guru, bapak guru harus dituruti. Kalau bekel itu soal ndak penting, biar mebekel, biar ngaba pis, biar bekelina. Bekelina. Oh, yén sing bekel ngeling. Tapi lamun bekel sampunan sami belanja tabungan sampai di jero, di puri, di jumah, pakebonan ya nabung. Nah. Biar bedik yang penting tetep. Tetep. Nggih, nyanan bobok tiang ngempung. Iya. Sing tadi gitu. Bendan untuk bekal di hari esok tuh. Hari esok. Oh, belajar menabung. Tuh seni suara. Seni suara. Kalau seni sastra. Oh, berarti seken-seken. Oh. Nah, niku nak napi wasane nak warisan leluhur seni sastra tuh cecep bedan, wangsalan, apa ya adane tuh. Cecim bedan, aneh-aneh seken ya cecim bedan. Coba, coba cecim bedan. Apa kranane cicing sing bisa mekecuh? Nah. Apa kranane cicing sing apa adane to? Nah, beli itu adane ya. Nah, ganti ya. Lho, lele, lele. Apa kranane siap suud ngamah yeh nyengenget? Beli. Oh, konen sama saut. Nah, mara. Oh, iya, yang siapa ngamah yeh pasti nyengenget. Oh, banyak tuun yeh nih. Beli. Pang sing lenglenan. Ing. Ing kene. Kranane siap suud ngamah yeh nyengenget ya. Oh. Ya berpikir. Apa pikir? Lho, saya raga ngamah yeh tapi kok sing taen ngencang. Ngamah yeh, nyengenget. Tumben jani, tumben jani ada siap berpikir. Makane siap tuh sing taen ngencah kan. Oh, gitu. Hah? Oh, yang berpikir. Berpikir. Oh, benar, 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 benar. Nah. Nah. Kudiang siap itu pang dadi nangkel. Ya tetek ya tampah. Sing, leh. Lawan. Siap pang dadi nangkel. Carane apa? Siap apa pang dadi nangkel? Pelih. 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 Marang nolih kan, Pak, pelih. Pelih. Laman ci apa? Siap tampling motor. Kok bisa? Padah ada siap liwat, coba tampling motor mati. Mati. Teko nak cungih nih, Pak. Nangko, nangko, nangko. Nah, orang cangci kan Mang Eo nah. Orang cangci kan Mang Eo. Mau kamu. Nah, motor. Coba tak goyang, Mang Eo tak goyang. Oh, gede lengan ya, gede lengan ya. Coba ci orang bangke pasti nangko orang. Nangko nemu, nangko nemu, nangko, nangko, nangko. Sing nyak, sing nyak yo. Hah? Sing nyak yo. Sing nyak. Sing. Nah, ci bin. Bin. Apa kranane? Ah, apa ne? Nah, oke. Metendas, mematom, mebatis, tapi sing misi baong. Oh. Mebatis. Mawa. Mawa. Metendas. Metendas. Misi mato. Misi mato. Tapi sing misi baong. Pelih. Ijo jang nasi. Pokoknya pelih, Ci. Pelih. Wah, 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 apa tuh? Yuyu. Hah? Kayu yuyu. Nah, tadi jero mangku ya, coba batis yuyu cen. Oh, nen Aduh, batis. Batisne. Awak yuyu kan, aduh, wah, nih, oh. Matane oh, kebit-kebit. Aduh, oh. Mbok ketok Nas misi. Ndas misi, ndas yuyu, mbok baongne cen. Oh, saja. Kan sing misi baong. Sing misi baong saja. Nungkak yuyu tuh. Tuh ada yuyu nungkak tuh. Apa buah apa dar dadi buron? Oh. Bangko nas boy. Cinangko tan bimang oh. Buah Plih. Buah nyu. Kok buah nyu? Buah apa? Wah, tabia. Adi tabia dadi buron. Tabia lalah. Engken to? Lalasan. Hah? Coba aja tabia mbarau du lalasan. Wah. Ini lalasan, lalasan. Lalah pesan terus aja lalasan, lalasan. Coba bunga cising dan lalah pesan tapi lalasan. Oh, nah, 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 nah. Terus ngempelin. Oh, gitu. Nah, nah. Oh, tawan. Nak Bali kalah jajang ya. Apa keranane lipi sing jena batis? Bangka nasi ini. Pak, ci té jani buka kamus ci alih di Google to alih. Yén lipi misi bates kan naga adané. Pelih. Alu adané. Pelih. Buaya. Pelih. Buka di Google to alih di YouTube. Nah, apa keranane? Apa keranane lipi sing jin batis? Yén lipi jin batis, cocot to batis. Wah, sing jin adane. Coba lipi liwat seret jin batis. Tot kita. Coba to. Iya ada lipi pok liwat jin batis né batis, kita aja cocot batis ya. Nah, orang ci bé ngomong, ci bé ngomong. Nak buduh ya, petawang lipi mbak jin batis. Cablok kadang ya naga apa alu apa ora. Leh. Nah, apa bin? Nah, cang berpikir malu. Ada cicing. Kuda batis cicingé? Papat. Yén mau jalan jani ngajanan kadaja mau kipak kangin bin kuda nu batis ni. Ya, tetep papat. Pelih. Pelih. Loh. Pelih. Batisnya kuda. Batisnya papat. Mau jalan ngajanan mau kipak kangin. Man? Batis ni nu bin telu. Kok bisa telu? Anggon leting bin sik kene. Tai mbelek cicing apa bisa ngeleting? Wah, sing leting ini ada terak liwat tumpluk terak nasi tu. Meh, cicing kok duweg sajan ya? Hah? Cang sing nyak kalah, apa ben omong ci, omong ci ben. Nah. Jaran kuda mabatis? Papat. Le. Le. Papat, duk pedis. Le. Kuda men? Konyang. Eh? Jaran kuda mabatis, konyang, jaran mabatis. Dia caci nak kono batis jaran ni kedén cang. Tergantung kena cang nak cang lah cecimpetné to. Oke, to. Nah, apa bin? Apa orang cici? Hah? Apa? Apa keranan itu kaja? Hah? Mulut to kaja? Ing. Nggih. Krana to kelod. Bayang gitu, kebelah mangale simpenan to. Kanggo kena cang, kena cang lah simpenan. Cicing ngeleting. Tit, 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 batuk tabrak motor, nangko, Mas. Ayo, terus Ci, siap berpikir. Tumben nih ada siap berpikir. Nah, adane jejembedan, adane seni, nah, budaya, sastra. Nah. Jani kene carane pang tetep lestari seni budaya, adat agama margi yadnya margi, lebihin ngalih timpal pang timpal-timpal kaukin, ngatur ayah. Nah. Ajak ngatur ayah, pang cenik kelih tua bajang, pang ajak onyang ngatur ayah, pang sayan-sayan sregep karya. Jalan, jak ngalih timpal. Jalan teka dini, jalan teka di adane daja. Ci, melengah bebang Google Maps, nyam baca ci Google Maps, liwat. Teka di sanding cangpin. Ore di Peken Pejeng benang kangin, mau kita cing lek. Peken metutup, lek. Api mau tutup, api mau buka, kan nu dilah pekannya ditu. Cing lek-lek liwat. Tapi pekannya kitab itu, pekannya sing nang kangin yo. Ci benang kangin di pekannya. Motor cangin sing nyak kemo, motor cangin terus nang kaja di Tampak Siring polon enak. Ah, timpal, timpal, Mas. Ngalih timpal. Nanya neng lah nyamuk. Jalan dap-dapan. Irnya, irnya, nah, nggih, batel. Ngapa ngadok ajak ini? Dewa Ratu pengayah, pengayah. Lawan gadang, gadang. Cek cema. Bakat, ada bakat. Aduh, marot yang pesu ya kengkang gong itu. Sampun nak kénten. Om Swastiastu. Aduh, tan mabayu asané budal mah. Cengelah, cengemangat, semangat malih nak kénten nak. Om Swastiastu. Sip. Ratu, Ida Dané sian sareng sami. Gargita manah titiang lamunan buka jani teng énten napi sané mawinan. Polih dadi tiang atur ayah ring ajeng Ida Dané sareng sami, ritatkala acara wénten puniki teng énten niki kang yang kepaé nggih, Bu, nggih, tiang dadi nak luh kapak-kapak kénten. Kéweh pa tiang ngabot ing iban tiang to. Nget bejang kekeh. Ih, Ratu kekeh duur kekeh betan kadang. Kadang cang aluh, Bu, dadi nak luh, dadi nak bajang, Bu. Kéweh, kéweh. Yén tiang dados nak bajang mangkin nak tula bunga sedeng kembang, Bu. Sedeng mekar. Akeh lantas itu melilingan teken tadi nyawang ngisap ya carian bunga teken niki sampun kéweh tiang ngaba ke bajang tiang. Ngeceng kadén bang to. Ngeceng kadén tebang. Nah, tebasa aja bang, pada mecepot. Nah, bang tiang nika napi kata nak. Nah, bang tiang nika kenyem manis, bang tiang dija ngalih cetok betelah pabrik mebati. 6 bulan ampun mabén. Ratu niki nawang tiang Ida Dané sareng sami niki napi wastané imbauan dari pemerintah niki kan masih niki untuk Covid-nya niki teng énten. Akan wénten makta kénten speaker apa dah masker kan wénten nih. Berarti ampun mavaksin nggih, Bu. Ampun apa, apa sampun berarti aman tiang, Pak. Aman, Bu. Tiang ampun masih mavaksin, napi vaksin? Oh, tiang vaksin, tiang vaksin Sinovac. Sinovac untuk nak laki-laki nika Sinovac ada nika. Yang untuk nak luh-luh Sinobu. Ulu-ulu. Awak. Yé, yang vaksin nambah liu, Bu. Yang nak truna-truna bén lén vaksin, yang nak truna-truna bén lén vaksin, yang nak truna-truna bén lén vaksin. Yang nak truna-truna vaksin to adané Sinolak. Ngajan yang luh-luh adané Sinopek. Eh, Sinona, Sinona. Ulu, ulu, ulu. Bén. Yang nak tua-tua bén lén vaksin. Nak tua, nak tua-tua lén, Pak. Apa bin, apa bin? Sinopék bin, tang, mungutné. Nak tua bin lén, ya nak tua né moné-moné. Ya, nak tua né moné-moné, lanang-lanang. Adané to sinokék untuk kakek-kakek. Iya, nané luluh. Sinodong untuk dadong-dadong. Ulu, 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 ulu. Nah. Ci sing nulis sebeng jelema, nyi. Kéngkén? Boleh, nyi, sebeng cang teka, nih. Mulat bahasa cang. Adi mulat. Aja boleh selera main, selera majalan, selera berangkat. Aduh. Pang dia mulai jam, kan mau sekan panitia udah. Jam 9 harus mulai. Ini réglé jam 9.30 baru ke dini. Berarti lama tang. Mau makelo lama harus ke gong dalam nam ngelél ngantos. Aduh, ampura tiang Ida Dané sareng sami, tiang lama gitu. Lek-lek ati gini. Nah, boleh selera majalan. Adi bisa masalah, nah, lama nak kéngkén lah nih. Hah? Nak kéngkén lah nih bisa lama. Lama téh. Oh. Tolih nak jenang tangan nak kéngkén di sebeng cang tolih nak. Cang ini orang nyeloi jenang nih. Kéngkén kok banyak kéngkén. Hah? Cang tepuk layu, cang tepuk layu. Nak kéngkén lah nih bisa layu nih, nak kéngkén. Oleh petang dina cang anu po. Oké. Jelek-jelek bayu. Gelem ya banyoné kétokan. Oh, nyi gelem nih. Heeh. Uling petang dina. Heeh. Ya, gelem nyi sing orang. Udah orang gelem orang. Sing maksudnya nyi kan nyawa gelem, nyamat sing cang naé. Kok sing man sing nyamat dong. Ampura cang beli. Sing mubat dah bener. Mubat lah gelem, ubat nyawa cang sing mubat. Ubat nyawa. Tenampol bungutné jang orto. Ubat nyi, ban nyi. Ubat. Ija nyi mubat ke dokter. Ija nak di umah nak mubat. Ke dokter jo mubat dah, wah. Sing, maksud cang dokter dija. Gitu maksud cang. Kita di puskesmas, di puskesmas. Apa? Puskesmas. Pus. Puskesmas. Mas. Apa? Puskesmas. Puskesmas. Bungut bisa jangan. Di puskesmas. Oh, di, kemo mubat. Kemo mubat. Ini udah ajak ke dokter ini. Bapak. Woi. Hah? Oh, nyi nak gelem nih. Lék-lék ka jumah ngai lulum némél jalan. Oh, segar nyi. Ketelon tiang ngerawat jalan nu masih tiang gelem lah. Kéngkén cang lihat. Gedeg pacang cang bén cang kemo komplain cang jak dokter. Bén nyi ke dokter. Pak dokter, Pak dokter, kéngkén Pak dokter riki ngorén tiang, ngorén rawat jalan ketelon tiang ampun ngerawat jalan tiang nu masih gelem kéngkén nih Pak dokter. Anan kéné nang derai jani bang cang nyi catetan ngobat bang serep cang. Hah? Serep. Apa? Catetan obat. Resep, serep. Resep. Oh, resep tuh, Pak. Oh. Misi apa dan tuh? Misi sirup. Oh, sirup isi. Oh, nin yang minum derai katanya. Apa cang antak boleh, antak jumah, antak jumah minum cang. Begitu. Sap yang niko anu meriksa ke apa dan kulit nih. Ah, misi apa? Misi tulisan. Engkén. Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Kat minum cang malu, po. Kat sing kocok cang. Aduh. Kéngkén ya cang ya. Sing kocok nyi. Langsung minum nyi. Aduh, kudiang jani to. Aduh, jani kocok ya. Hah. Kéngkén carané ngocok apa kadang minum nyi? Wah, kéngkén. Iya. Nak dibasang ya, ya dong. Sing kéto, sing konsep sirup itu. Kéngkén. Sirup tuh nih wadah botol tuh, nih wadah botol, nu di tengah botol, kocok malu pang maduk ya. Oke, tuh. Baru lantas minum. Ngeklek di tengah basang, baru kocok kéné ya. Bén cang kemo takon cepetan Pak Dokter. Nggih. Gedeg basang cang ajak cang kurenan cang kemo. Kurenan nyi ngadeg ke pekak kau, ada cang kemo. Nggih, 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 nggih. Kata Pak Dokter, Pak Dokter, ampun minum tiang nika obat apa dana sirup. Sirup nu masih tiang gelem Pak Dokter. Bang kodo kén kurenan cang Pak Dokter. Oh, dokter bang kodo kén kurenan nyi. Oh. Kéngkén bet nih. Aduh, kurenan cang durin cang ngoyong. Oh, durin ngoyong. Pak Dokter ditu. Oh. Pak Dokter. Ya, itu kurenan cang. Oh, kurenan nyi ngemang dokter kodo. Pak Dokter, Pak Dokter. Gini. Ngerti Pak Dokter. Nggih, bener dokter. Oh. Ngerti. Dokternya ngerti. Oh. Nyi ngerti. Ah, cek, coba kan, takon aja. Hah? Derai, derai, nyi kéné. Nggih, kata cang. Apa ten kéné? Tuh, cang matakon mara. Dokterné kebaang kodok kéto, kén kurenan nyi ngerti. Men nyi ngerti. Kéné to stres apiné. Aduh, bekedek bacaan kan Pak Dokter to, ah. Adi Pak Dokter kurenan nyi nak bedain, ah. Hah? Nyi ora stres kén kurenan nyi. Adi kéto. Masih stres léklék, orahang rawat jalan, orahang ngoyong jumah, nyi aspal nah so rawat nyi. So orahang olih jumah, amen maubah kéto nah, jalan orahang ngerawat. Sing konsép rawat jalan to orahang nyi maubah jumah, istirahat di rumah sambil minum obat. Dong léklék meli koral, meli semén, meli bias nyi ke jumah. Oh, kéto. Wow. Bekéto tasen bisa nyobén nimal panak gelem, Po. Aduh. Milu panak nyi. Milu lah. Méh. Ketularan lah panak. Gelem-gelem kéngkén panak nyi ngit. Nada jam 12 peteng beli. Tengah lemah, eh. Oh, ngelemat ya. Aduh. Tensin ya. Anu, renau. Sing kan ujan, tumbén ujan, nén ngerék ketelun ujané. Aduh. Né, bo ngranang. Aduh, ngranang. Oh. Ke dokter, ayo ke dokter langsung. Apa olih bo jam 12 peteng né? Sisa puskesmas saja. Ah, doh olih jumah apa anu? Men kudiang lantas. Mitung dak kurenan beli-beli, kéngkén né beli panang, anu nada kéné jam 12 peteng né ngelemat kudiang né beli. Coba nang anu nada rai urut nyan coba orahang ngurut nyan. Kén kurenan nyi. Urut nyi. Urut. Eh, coba balsem angon ngurut banyak anget. Apa? Ngangah ya pedalem panak. Oh, pesing minyak kena, ah, lengis bawang, angon ngurut panak lengis bawang. Ah, panas ya. Men apa nyi ngurut? Angon sing lengis ngurut. Lima kan angon. Coba lima angon ngurut, bejak pesu aja ya lengis di dian. Oh, pesu peluh maksudnya kan nyak melanyak benar, benar, benar. Oh, urut gitu. Urut. Urut nyi panak nyi. Mara urut yang to, rejani kekeh panak beli. Kekeh beli. Tensin ya tinggi ya. Sing, step adané panak nyi to. Step panak nyi to. Melaib ke pon nyi jemang sino selekak bungut né. Ah, suka ya nyan pedalem panak. Step adané to pang sing ngalang kejang yo. Langsung buka bajuné gelilikan di keramik ké. Misi sing ngeliling di keramik, ah. Men kudiang lantas. Bén maiton jak kurenan beli, kéngkén né beli suud ngelemet kekeh panak kudiang né beli. Coba nang urut nang bén pot derai kéto. Orahang nang urut ya. Bén orahang nang urut. Bén urut. Urut nyi. Urut. Angon lengis. Ang. Men. Lima kan angon. Urut nyi panak nyi. Urut mara urut cang co beli. Ah. Mara tes nyak ngeluah panak. Mara tes pules né kurenan cang. Hah? Ané ngeluah nyén? Panak cangé. Ané tis pules né? Kurenan cangé. Ih. Néné malu. Mungkin. Ané gelem né nyén sebenarné? Panak cangé. Panak nyi gelem. Ané cenik to. Ané ngeluah né? Panak, eh. Begitu ané tis pules né nyén? Kurenan cangé. Nah, yo ngajak keranyanggotan. Oh, nya, nya, nya. Nah, oh. Itu tajak bapak. Oh, berarti bapakné ngajak pules bareng panakné. Oh, bo masuk panakné. Kadang-kadang masuk, kadang-kadang sing gitu. Luung ya bayu aso, ah, nyén sing doyong wak gitu. Eh, malu. Panak nyi kelas kuda? Kelas 1. Oh, mara kelas 1, mana dan tanya lo, lo. Nakal. Oh, bani masuk di diana. Hah? Bani ya masuk di diana. Kadang-kadang ada kan kelas 5. Né malu. Né kelas 5 né mbokné apa beliné apa? Timpal né, timpal. Oh, ngelah timpal kelas 5. Kelas 5, yang buat tepuk sekolahné, sing ben ada kan kelas 5, didian-didian tu cikreng masuk. Kat néné ba, betawangé bana gelem. Hah? Masih masuk, masih. Mau masuk? Di tengah kelas ngeluah. Oh, panak nyi gelem. Masuk masih ya? Masuk, masuk. Di tengah kelas ngeluah. Ngeluah, panak. Aduh. Mau ngeluah tengah kelas, opak ni guru, eh. Apa, apa, apa? Antos kan kelas 2 di sisi. Ah, ada nang antos di sisi. Oh, so, gue nem, sambil mesurya beng kelas 2 di sisi. Engkén bet nih. Ambil main lato-lato. Saya dalam batul sih, nah. Cek kepak cak bungut nyi, eh. Terus yang oren apa nah itu? cang kebek, cang bisa ngebek iban cang. Eh, kéné carané nah. Bén mani sih gitu. Oh. Di sakit panak nyi bén gelem. Jeg maang balsem nasi. Panas ya. Yén sing itu jeg pentil nasi ya. Ajak kayang nas bapak. Nah, satu angin. Aduh, jadi gini nah, lagi kan turun aja sing itu. Sing lucu tuh. Sing tawang. Mana itu anggon pun. Sing lucu. Eh, dadong aja. Dadong. Oh. Busang berdini teko ya. Teko ya? Sekan. Sekan. Cana jejeh sebenarnya. Adi keto. Nang kedini bangke ya nyina bebragat aku dua aso begenep nih. Oh, keto. Oh. Kau ya mau ngalmu? Kau ah. Oh, nggak mati ya. Oh, keto. Dong. Dadong. Kengkeng. Ay, lak-lak ati gini gumi bemaju ini dulu gelur-gelur nih. Kudiang. Telepon aing. Ya, jajan telepon. Ampura tiang nelpon dadong jan dumun pantekon. Pangan ngatur ayah mriki. Jan mak telepon dumun di nyonyo ya. Ijo? Di nyonyo ah. Di nyonyo ya. Ijo nang ngejang anu apa? Di kantong nang ngejang telepon. Wat terang ngebo kantong, wat ngebo kompek kan. Jan mak apa? Nah, nah. Aduh. Engken. Pokoknya mak ape. Hah? Muncuk nyonyo kak pelintir. Wah! Ini udah melintir muncuk nyonyo. Apa? Apa nih mau gendil gitu. Demen cang melintir nyonyo cang pedidi. Oh ya, emang. Jen kebiong jira di nyemak ape na biong ketang parape. Ayo, satu, dua, tiga. Ya. Wuh, ini bungut di kebiong. Gambarnya nak gedé, jemonan, jemonan. Aduh. Engken. Ben kaplint. Wah. Ayo, satu, dua, tiga. Fleksi. Apa? Fleksi. Oh. Nyu yo nyambung, oh. Coba. Oh. Coba, coba. Halo? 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 Mau mencelak tuh? Koi konden no. Mencelak konden. Eh, panganten teng pangadoken dokumen. Engken. Ampura tiang ngrekam jebos nggih tiang pangwénten dokumen tiang kenteng. Senyum nggih, senyum. Kenyem, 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 kenyem. Tuh, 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 ya, koming, kenyem yo. Ah. Kang ngenyelon, ngenyelon. Nak mula kulit sih selem. Oke, oh. Sing selem sing. Engken. Badeng. Senyum, Bu, senyum. Oh. Ngenah tuh. Ada sing tepuk cang apa nih? Hah? Ada sing tepuk cang apa ngenah tuh? Aing. Misi kamera. Sing. Ah! Misi kamera apa ngerekam? Awak yo kenyang kan. Selem kan. Cek, cek, cek. Tet, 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 toilet. Entat, entat. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Jauh, jauh, nomor. Ne bensin. Cek, cek, cek. Tet, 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 toilet. Entat, entat. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Jangan bahasa Inggris. Hello, madam. Good evening. Yes. What's your name? No. Hello, madam. Yes. What can I do for you? No. Madam, good evening. Good evening. No. Why you say only no yes, no yes? I am not understand. What is the no yes? No yes, lah no class. Ah. Hello, madam. Yes. Are you can speak English? Yes, I am. I am speak English a little, little. Apa tuh, Jan? Maksud Jan, Jan? Sedikit, sedikit. Are you can speak English a little, a little, eh? Ah, yes, a little, little, eh? A little, a little, eh? Not a little, you know? Sedikit. Yes, a little, eh? Are you can speak Indonesia? Ya, I am speak Indonesia bisa. Ya. Oke, speak Indonesia ya. Ya, selamat malam, Bu. Oh, selamat malam juga, Mbak. Ada siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, Nang. Lo yang nelpon duluan itu kan Mbak. Mbak dong lebih awal kenalkan diri pada saya ya. Oh, ya, ya, Bu, maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, Bu. Di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Itu di sana saya. Di sini saya, Bu, yang di sana saya. Iya, saya juga di sini, Mbak. Aduh, bengkong, Bu. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Iya, di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini, bagaimana nih mbaknya? Antah kesemeng, sing bergap, pun bulak-balik gitu. Halo, Bu. Iya. Aduh, siapa? Siapa? Men benehnya kamu. Apa itu men benehnya kamu? Sebenarnya. Oh, maaf, Mbak, mungkin Mbak ini salah.